chénier. Canada, mon pays, digne fils de la France, que le fougue du temps, encore dans ton enfance, a si fort ballotté, que la main des revers, méconnaissant tes droits, par des chocs si divers, a rendu malheureux. Maintenant que l'aurore d'un plus beau jour à lui, que tes vertus encore te montrent partout grand, éloigne l'oppression. Réjouis-toi, mon pays. Tu n'es plus ce sillon au bout du monde. Obscur, tu prends part à la gloire. Les peuples affranchis et tu chantes victoire. Marche tête levée au rang que te prescrit la justice de Dieu. Si tu n'es plus proscrit, fais entendre ta voix. Oh, qu'elle retentisse. L'autel où tu t'assieds ne veut de sacrifice que celui de la paix, de la douce amitié, où brûle constamment un encens d'équité. Tu comptes des guerriers fameux dans les combats, brise le marbre froid. Oh, n'admires-tu pas sur leur front immortel l'auréole de gloire, décernée aux héros, enfants de la victoire? De la mère patrie, arborant l'étendard, Montcalm à Carillon éleva des remparts. Ses canons ont lancé la mitraille brûlante, et la terre un instant de carnage sanglante ouvrit son large sein pour en faire un tombeau à de vaillants Anglais vaincus par son drapeau. Et ce preux chevalier, défenseur de la France, qui dut au Canada l'heure de sa naissance, qui servit avec gloire et illustra son nom, Delaware, lieutenant du grand Napoléon, Bedout et Pellequin, lorsque grondait l'orage, avec cœur et sang-froid, montant l'abordage, habile marinier, terrible sur les eaux, que Neptune a doté du titre d'amiraux. Au chant de Châteauguay que l'écho te répète, les nombreux roulements, les sons de la trompette. Quel écho te redit sur le sol renversé, que de braves enfants, que de morts entassés. Une ombre t'apparaît, un des fils de Bellone, de feston de laurier tenant une couronne. C'est de Salaberry, autre Léonidas, que protégeait alors l'égide de Pallas. Et Saint-Denis encore, exemple de courage, enfantant plus d'un brave au milieu du carnage, où Perrault valeureux rencontre le décès, sous le fer et le feu proclamant le succès. Hélas, des échafauds, la terreur et les larmes, citoyens égorgés qu'avaient trahi les armes, Lorimier, haine de langue, héroïque vertu, tu pleures ces martyrs et chéniers qui n'est plus. Il aimait tes forêts profondes et sauvages, tes énormes rochers au-dessus des rivages, où le quilon se brise avec tant de fracas, où la foudre du ciel se perd en longs éclats, et la cime des monts qu'un brillant soleil dort, air de l'aigle altier où résistent encore les chênes orgueilleux, témoins des fiers exploits des Indiens confondus si guerriers autrefois. Il aimait de ton sein la précieuse abondance, d'un travail fortuné trop juste récompense, et ce joyeux sourire où se peint la candeur de la fille attentive auprès du moissonneur, tes bosquets verdoyants, dont le riche feuillage, à l'amour malheureux, offre un discret ombrage, tes rapides torrents précipitant leur cours, tes lacs aux clairs eaux quand viennent les beaux jours, que leur ami agile les fleurs de son aile, où vogue au gré du vent la légère nacelle. Il aimait les flots bleus du noble Saint-Laurent, qui gronde sur la plage, arrête le passant, lui dit avec orgueil, « Je suis roi d'Amérique. » Quel fleuve comme moi peut-on voir magnifique, qui baigne dans son cours nos plus riants amours, fertilise les prés, arrose nos coteaux. La rustique chaumière au pied de la colline, qu'ombrage de vieux pins, qu'entoure l'aubépine, asile de bonheur, où chacun vit en paix, où les amants heureux ignorent les secrets, où l'ange du Très-Haut tous les jours vient s'abattre. C'est pour toi, son pays, qu'il a voulu combattre. Oh, ruine d'un Saint-Temple, écroulé sous les flammes, oh, cendres des autels qui consolaient tant d'âmes, ossements dispersés par le fer des Anglais, victimes d'un moment qui vivrait à jamais.
Vous qui vengiez alors les maux de la patrie, qui du ciel contemplez cette terre chérie, parlez, dites-nous s'il ne fut point vainqueur. Il périt en soldat, il avait un grand cœur. Quand les rouges boulets foudroyaient le village, quand Saint-Eustache en feu redoutait le pillage, quand le sang ruisselait sur les débris épars de ces toits saccagés, confondus au hasard, que des cris, oh mon Dieu, des mères désolées, sur leurs seins tiraient leurs filles éplorées, des enfants sur la neige exposés au frimas, trop faibles pour combattre, appelaient le trépas, des épouses, grand Dieu, pour éviter l'outrage d'un féroce ennemi, s'excitaient au courage, et de piques sarments imploraient le destin de sauver leur honneur par une noble fin. Chénier au premier rang brave entre les plus braves, affrontant le danger ne connaît point d'entrave. 20 fois au cimetière où les balles portaient, où les fiers paysans ses côtés tombaient, il lance son corsier, appelle la victoire, la mitraille le frappe, il est couvert de gloire. On se presse, on l'entoure, il voit les ennemis et dit ces derniers mots. Je meurs pour mon